Sementara itu, setelah melaksanakan ibadah haji, jemaah haji asal Kabupaten Muaro Jambi saat ini memanfaatkan waktu selama di Mekah dengan melakukan amalan-amalan sunnah, diantaranya umroh, ziarah, dan amalan lainnya. Jelang kepulangan jemaah haji ke tanah air, sejumlah jemaah memanfaatkan waktu untuk melakukan amalan sunnah seperti umroh, ziarah, dan sholat di Masjidil Haram. Menurut Idwal Maris, salah satu jemaah haji asal Kabupaten Muaro Jambi, usai melaksanakan kegiatan ibadah haji beberapa waktu lalu, banyak jemaah yang mengalami sakit batuk dan pilek karena kondisi kesehatan yang kurang mendukung. Mereka hanya berdiam diri dan sholat di musola hotel saja. Selain itu, karena keadaan tenda di Mina saat ini yang overload, membuat kenyamanan dan kesehatan para jemaah haji terganggu. Untuk diketahui, jadwal kepulangan jemaah haji asal Jambi ke Indonesia yang tergabung dalam kloter 25 dijadwalkan pada tanggal 18 Juli 2024 mendatang. Yasri Nur Hadi, Jambi TV.